Intsholongwane ye-corona ibeka ilali zaseMpuma Koloni emngciphekweni nanjengoko amaziko ezempilo kwezingingqi engenazixhobo zaneleyo. Sekuvalwe amaziko ezempilo aliqela emva kokuba abasebenzi befunyaniswe besuleleke intsholongwane ye-corona. Ukanti abasebenzi besibhedlele iSt Mary baphalaze imbilini yabo kumakhasi onxibelelwano betyhola ngelithi esi sibhedlele asizikhuphi iinkcukacha ezinyanisekileyo ngenani labantu abosulelekileyo kwesi sibhedlele. Ivideo ebonakalise abongikazi besibhedlela eMthatha General emva kokufumanisa iziphumo ezithi banale ntsholongwane ivuselele isankxwe. Nangona urhulumente ephika eme ngomlenze omnye, umbutho wabasebenzi iNEHAWU ithi umba wezixhobo zokuzikhusela usengunomji. I-PPEs siyayazi into kokuba osendaweni ethile ufama usebenzisa i-PPE uhlobo oluthile njalo njalo. Azikho ezi kufanele uba umuntu makabe uyazisebenzisa kule ndawo afanele uba ukuyo. Ayonyanisa into abakuthiwa zanele. I-Civic Center ngoku-understanding yam ivalile. I-LSA, i-Gateway, i-Stanford ivalile. Nemaxhwele neSanguni zivalile. Abahlali kwindawo yaseMthatha bathi ingathi yintlekele ilindele ukwehla le. Siqhuba phakathi kwezitalato zaseMthatha sijonga ulwamvila lwalo bhubhane we-coronavirus. Kaloku amaziko athile ezempilo athe avalwa kulo mmandla emva kokuba abasebenzi kufunyaniswe bosulelekile. Oku kubeka uxinzelelo kwabo bathatha iipilisi zezifo zabo ezinobuzaza, chronic medication. Bazawudefaulta abantu because of bengafumananga lizwi. At the end of the day kukho this pandemic ikhoyo, bazawubhubha abantu. Umuntu seyebhubhile ukuthi ubhujiswe ile pandemic ikhoyo, kanti ubhujiswe kudefaulta engakhange afumane ntoni i-treatment yakhe bekusuppose utheni uyifumene. Kusenjalo kwisibhedlela iSt Mary's baliqela abafunyaniswe benale ntsholongwane. Size nge-social media sizawukwazi unika i-report. If abantu bazafuna uba ne-follow up, they can do that. But Department of Health and the JOC, ye-local district municipality, senze i-commitment yokuba ilandelele zonke ezi zinto bezithethwa. Inani elingu-15 bathi ayilo labasebenzi kuphela, lelabo nabantu abebe-admithiwe esibhedlele. Kodwa ke bayavuma into kokuba ukhona umsebenzi oye wabhubha. Kwimbalelwano iSt Mary's iphikile ukuba inyanzelise abasebenzi ukuba baphangele, ithi ilandela yonke imigaqo yokubakhusela. Athule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseMthatha.